يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Дала йоах Къуръан чу: أستعيذ بالله. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ХӀай иман дилла нах, йоах Дала, марха кхабар парз даьд шоана, йоах. Парз даьд шоана шул хьалха дӀадахьа долаш дола умматашта из марха кхабар парз хилара тарра, шоана из марха кхабар парз даьд, йоах Дала. Сенна даьд из парз? لعلكم تتقون, шо Даьлах кхераргдолаш, шун Даьлах кхерар совдаргдолаш, хьарам хӀамаш шо гаьна довргдолаш, къа хургдолаш дола хӀамаш оаш кӀезигагӀа даргдолаш. ХӀана аьлча, тӀехьа марха долаш вола саг хьарам хӀама, дуккхача хьарам хӀама юхакхет. Дуккхача марха доацача хана ше дергдолаш дола хӀама марха долча хана саго дувц. Во хӀама, Даьла раьза воацаш дола хӀама. Цудухьа укх марха кхабаргахьа сага Даьлах кхерар совдалар да, къа хургдолаш дола хӀама гаьна валар да. Важа аятагахь йоах Дала: أستعيذ بالله. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Е Рамадан бутт, е вайна хӀанз хьатӀахинна болаш бола е Рамадан бутт, е мархий бутт. Иштта бутт ба из, йоах Дала, шийна чу Къуръан доссадаь. Вайна эггара гаргагӀа йолаш йола сигале, укх дунен сигале, ший хӀанз доллача тайпара доссадаьд из. Цул тӀехьагӀа 23 шера вай Элчанга, صلى الله عليه وسلم, Ӏокхухьаш Элчанга доссадаьд из. Бахьан хьаоттарца, хаттар хьаоттарца, цунга хьежжа 23 шера Элчанга доссадаьд из. Укх мархий бетта доссадаьд Къуръан. Цудухьа укх бетта къаьстта, укх мархий бетта цу Къуръанаца сутара хила веза саг. Къуръан дукха дешаш хила веза, Ӏомадеш хила веза, шаьрдеш хила веза. Из езагӀа йолаш йола Ӏамалах, дезагӀа долаш дола Ӏибадатах Ӏибадат да укх мархий бетта саго дергдолаш дола. МалагӀа Къуръан да оаха доссадаьр, йоах Дала, هدى للناس, наха нийсвалар долаш. Ши хӀама дут аз, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, со шоана юкъера дӀаваьнначул тӀехьагӀа. МалагӀа ши хӀама? Къуръани са суннати, йоах. Цу шин хӀамаца шо дӀадолхе, нийса никъ да шо, йоах. Далла тӀабодаш бола никъ да шо, йоах. Цу шин хӀама тӀара шо доале, харц никъ ба оаш лаьцар, йоах. Цудухьа Дала йоах, наха нийсвалар долаш Къуръан да оаха доссадаьр. وبينات من الهدى, нийсваларна белгалонаш йолаш цу Къуръан чу. Цу тайпара Къуръан да оаха цу Рамадан бетта доссадаьр. والفرقان, бакъдари харцдари къоастадеш долаш дола Къуръан да оаха доссадаьр. Из деррига цу Къуръан чу долаш да. Къуръана тӀара ваьнна, Къуръано яхар ца даь волаш вола саг тун саг ва, тувлавенна саг ва. Цудухьа саг Къуръанацеи суннатацеи, цу Къуръано яхар хьакхетаргдац Ӏа, Элчано из мишта даьд хьо хьажа ца хьежача. Масала, ламаз оттаде йоах, Къуръано яхар даьчул тӀехьагӀа кхы хӀама де дезац вай яхаш ба дукха. ХӀана аьлча, тӀехьа хьадисаш цхьадараш нийса долаш доацаш, хьадисашка хьежа дезаш дац вай, яхаш ба цхьабараш. Харц къамаьл да из. Къуръанага хьо ца хьежача, ховргдац хьона цу АллахӀа, цу Элчан хьадисага хьежача мара ховргдац хьона цу Къуръано из Ӏибадат мишта я йоах. Дала Къуръан чу йоах ламаз оттаде. Мишта оттаде деза из ламаз? Мичахьа да Къуръан чу делкъа ламаз диъ ракаӀат да шоана? Рузба ламаз ши ракаӀат да шоана, из рузба ламаз дешача хана ламаз басмала гучахьа деш шоана. Дий Къуръан чу? Дац. ТӀаккха цу Къуръано яхар де мара дезац яхаш вола саг ламаз деш вий из? Ва. Мегаргда из ламаз деш хана ламаз басмала деший цо? Деш. А Къуръан чу хьахьокхал моттиг, ламаз деш хана ламаз басмала деша деза шоана аьнна? Дац. Вайга Элчано хьахьекхад из мишта деша деза, маца деша деза, Ӏа маца верза веза, сужуд маца де деза, аттахьият мишта деша деза, аттахьият дийшачул тӀехьагӀа шортига дӀа а ца водаш салам дала дезарг. Из деррига Элчано хьахьекхад. Цудухьа Къуръано яхар деш даьннад вай, суннаташка хьежа дезаш дац вай, хьадисашка хьежа дезаш дац вай яхар дий, из деха къамаьл да. Цун ший Ӏибадат мишта де деза ховргдац цу сага. Закат мишта дала деза ховргдац цун, мел дала деза ховргдац цун, да ма дац из. Да Къуръан чу закат ле. Даь дац, хьанна тӀара мел дала деза, масса процент дала деза. Хьоахадаь дац. Саг венначул тӀехьагӀа мерчий тӀадоаллий вай? Дац из Къуръан чу мерчий тӀадоал. Латта даккха, къулбехьа дӀачувала. Лувчаве. Из Къуръан дешаш, Къуръано яхар мара де дезаш дац вай яхачо, ший венна саг лувчавой цо, мичахьара хьаийцад вай из? Элчано хьахайтад из. Из лувчаве везарг, цун мерчий тӀадоал дезарг, цун латта даьккха из къулбехьа дӀавала везарг. Венна сага дакъа ламаз де аьнна хьахьо Къуръан чу? Дац. Из дакъа ламаз мишта де деза? Дац. Элчано хьахьекхад из. Элчано хьахьекхад из. Важиб долаш дола хӀамаш да из сага де дезаш. Из ца даьчул тӀехьагӀа къа а деш. Из де дезац аьнначул тӀехьагӀа бусалба дин чура ара а воаллаш. Цудухьа йоах Элчано: аз ши хӀама дитад шоана, Къуръан дитад шоана, са суннат дитад шоана. Къуръанаца дӀагӀо, са суннатаца дӀагӀо, Далла тӀабодаш бола никъ из ба шоана. Бакъе хӀама харц дари къоастадеш дола Къуръан да оаха доссадаьр цу Рамадан бетта чу, йоах Дала: «فمن شهد منكم الشهر». Цу беттага шо хьадехкача, йоах, цу беттагара, цу беттага хьатӀавена волаш вола саг, цу беттага ваьнна волаш вола саг, могаш волаш, маьрша волаш, из бутт цунна хьатӀахуле, «فليصمه», из марха кхоабалда цо, из Рамадан бутт марха кхоабалда цо. «ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر». Нагахьа санна саг наькъа вале, е цамогаш вале, цо вож деношка хьакхоачаш долча ший кӀалдита марха, ший ца кхоабаш дита марха вож деногӀа хьалдузалда цо. Дала баь болаш бола къахетам ба ер а. Парз долаш Дала из марха кхаба аьнна Ӏатталла дале, ам бакъда Дала, хьажал, мукъа баьккхав могаш воацаш вола саг, е наькъа ваха волаш вола саг. ХӀана аьлча, тӀехьагӀа хьалхагӀа наькъа араваьнна волаш вола саг цу бӀайха Ӏарбий мехкашка волаш да дӀаводаш хинначул тӀехьагӀа, тӀаха верблюд яле, инкал яле, говр яле, из мара хӀама йоацаш, царна хала хиннад из. Цудухьа могадаьд из Дала, из марха даста цу мо волаш вола сага. Вайна массанена хеза хьадис да-кх Ибн Ӏумара дийца, Даьла раьза хилва царна: «بني الإسلام على خمس». Бакъдар аьлча, цхьабараш-м ховш бац ер а. Бусалба ди пхе хӀаман тӀа дегӀад, йоах Элчано. Хьа ха деза, ислама арканаш я ераш. Обязательно бусалба сага ха дезаш дола хӀама да ер. Дала парз даь тӀадилла долаш дола пхи хӀама да ер. Из ха деза. Цу хана телевидене цхьа опрос яр еш, бусалба дина масса рукн я яхаш. Дуккхачар харца жоп далар. Наггахьа вар мара вацар нийса жоп денна. Цхьачо загӀа далар да йоах, Дала тӀадилла парзах. Может, закат ала венна хургва из, но загӀа йоах цо. Венна саг венначул тӀехьагӀа луш да из да-кх из. Цхьачо ХьажцӀа вахар ва йоах, цига сецав. ТӀаккха ХьажцӀагӀар цӀавар дий йоах, да йоах, из а да йоах. ДӀавахар, цӀавар цаӀ ма дий. Цудухьа дукха бараш бий, дукха бараш. Е пхи рукн ца ховш ба. Е ха деза ераш. Хьалхардар Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله». Хьалхардар шахӀадат да. Ӏа Даьла цаӀ вари, Мухьаммад, صلى الله عليه وسلم, из Даьла лай ва, Дала вайта бакъ пайхамар ва аьнна, Ӏа тешал дар. Багах дӀа а аьнна, дегаца Ӏа тешал дар. Дег чухь тийша а тийша цунах. ШоллагӀдар: وإقام الصلاة, ламаз оттадар. وإيتاء الزكاة, закат далар. وحج البيت, хьажцӀа вахар. وصوم رمضان, мархий бутт кхабар. Уж пхи рукн. Укх хьадисо хьахайт, е мархий бутт бусалба сага кхаба безаш болга, парз долга. Цхьан дийнахьа Элча волча, صلى الله عليه وسلم, цхьа къонах воагӀаш латтар юха хьатӀа. Кегийна мосаш йолаш хьатӀавоагӀаш латтар из, йоах. Из генара хьатӀавоагӀача хана даггара къамаьл хьадеш вар из, йоах. Хьалувш вар из, йоах. Бакъдар аьлча, оаха кхетадацар, йоах, цо фу дувц. Юхе эца хьатӀакхаьчачул тӀехьагӀа ислам яхилга фу яхилга да дар цо хийттар, йоах. Бусалба динагӀа фу де дезаш ва со, аьнна хаьттачул тӀехьагӀа Элчано, صلى الله عليه وسلم, аьннад цунга: خمس صلوات في اليوم والليلة. Хьо пхи ламаз де дезаш ва хьона дийнахьеи бийсанеи. Дала пхи ламаз тӀадиллад хьона. Из аьнначул тӀехьагӀа: кхы ламаз дий сона тӀехьа, аьннад. Кхы де дезаш ламаз дий сона тӀехьа, аьннад. Дац, суннат Ӏа ца дой. Хьай добровольно суннат ламаз Ӏа дой, дика да хьона, маьл ба хьона, но Дала хьона тӀадилла уж пхи ламаз да хьона. Цул тӀехьагӀа Элчано, صلى الله عليه وسلم, мархий бутт кхаба безаш ва хьо, аьннад. Мархий бутт из кхаьбачул тӀехьагӀа, из цхьа бутт кхаьбачул тӀехьагӀа кхы парз дий сона тӀехьа, аьннад цо. Дац, аьннад Элчано, суннат марха Ӏа ца кхоабе. Суннат марха Ӏа кхоабе маьл ба хьона, но Дала хьогара дӀадехаргдац из. Суннат хьогара Дала дӀадехаргдац, но парз дӀадехаргда, из кхаба могаш хьо волаш, Ӏа из кхаьба деце. ТӀаккха Элчано закат хьийхар цунна, йоах, закат мишта дала деза, сен тӀара дала деза. Из закат дӀаденначул тӀехьагӀа кхы хӀама дий сона тӀехьа, сагӀа дала дезаш кхы хӀама дий сона, согара Дала дӀахоаттаргдолаш? Дац, аьннад Элчано, суннат сагӀа Ӏа ца лой. Из аьнначул тӀехьагӀа дӀа а вийрза, дӀаводаш аьлар, йоах, цу къонахчо. Даьлах дув биар цо, йоах. ДӀа а вийрза, дӀаводача хана: сайга Элчано хьааьнна долаш дола хӀамах цхьа хӀама эша ма долийтаргдац аз. Сайга Элчано хьааьнна долаш дола хӀама дий, цу цхьа хӀама ӀотӀа ма тохаргдац аз, аьнна, дув биар цо, йоах. Даьлах. Цхьа хӀама ӀотӀатохаргдац, цхьа хӀама эша долийтаргдац, аьнна, дӀавахар из, йоах. Из дӀаводача хана Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, из аьнна, из дӀаводача хана: أفلح إن صدق. Даькъала хиннав из, нагахьа санна бакълуй. Дег чура из бакълуй, даькъала хиннав из, йоах. Вож Бухаре риваятагахьа ялсмале вахав из, йоах, Элчано, из бакълуй. Дала шийна тӀадилла долаш дола саго парз кхоачашдой, кхоачашде дезача тайпара. Дала из бахьанца ялсмале хургья цу сага, лургья цунна. Амма бакъда суннатаца кхы а боккха маьл баккха йиш йолаш ва, суннат саго леладаьчул тӀехьагӀа шийна боккха маьл а, йоккха йоал а йоаккхаргья цо. Ер марха деза Ӏибадат да ер. Укхун дозал дувцаш дукха хьадисаш дехкад. Дукха хьадисаш дехкад. Царех цхьа-шиъ белгалдергда вай. كل عمل ابن آدم يضاعف. Саго, хӀара саго хьаеш йолаш йола Ӏамал, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, из сов йолаш, Дала дукхагӀа ю из, йоах. Мишта? الحسنة بعشر أمثالها. Саго даь долаш дола дика, из дика 10 дика хилла дӀаязду из. Цхьа дика 10 дика дӀаязду цу чу. Эггара кӀезигагӀа дар. إلى 700 ضعف, 700-га кхаччалца, хьал 700 кхаччалца, цо даь долаш дола цхьа хӀама дий. Эггара кӀезигагӀа дар 10 да, амма бакъда Элчано 700-га кхаччалца дӀаязду цунна из, йоах. Хьал тӀаккха قال الله تعالى, лакха хинна волча Дала аьннад: إلا الصوم, марха мел доацар. Марха мел доацар. Марха кхы а дезагӀа да. Кхы а дезагӀа да марха. فإنه لي وأنا أجزي به. ХӀана аьлча из марха сона кхоаб, аз бекхам баргба, йоах, цунах. يدع شهوته وطعامه من أجلي. Цу са лаьз, йоах Дала, со бахьанца шийна дегӀа дезаш дола хӀама, дегӀа безам бут цо, йоах, даа хӀама дут цо, йоах. Важа риваятагахьа: يترك طعامه وشرابه وشهوته. Даар, малар, шийна дегӀа дезаш дола хӀама, из деррига дут цо, йоах, со бахьанца Дала. Цудухьа аз бекхам бергба, йоах, цу саго кхоабаш дола марха. Марха кхы а дезагӀа да. Из марха кхоабаш волаш вола сага ши гӀадвахар да, йоах, марха доастача хана, къематдийнахьа Далла духьалкхийттачул тӀехьагӀа. Къематдийнахьа Далла духьалкхийтта, хьона цхьаккха саг гӀо де, новкъостал де, орцагӀвала воацача хана, из марха кхаьба, из хьона, Дала хьона цунах лургйолаш йола йоал, маьл, Дала хьона из хьабӀаргабайтачул тӀехьагӀа, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, цу хана гӀадвахар хургда, йоах, сага. Эггара чӀоагӀагӀа сага хӀама эшача хана, эггара чӀоагӀагӀа сага гӀадвахар эшача хана, къематдийнахьа из Дала из маьл хьахьваьккхачул тӀехьагӀа гӀадвахар хургда, йоах, цу сага. АллахӀа цу гӀадгӀоргдолчарех долда вай. Элчано, صلى الله عليه وسلم, хьадис дувцача хана йоах, къематдийнахьа, йоах, дуккха ламаз деш хинна болаш бола нах бий, царга ламаз деш болаш бола наха кийчъяь йолаш йола ялсмале йий, цу наӀарашкара кхайкаргба цунга, йоах: «Ва хьанехк, хьавола укх чу, укх наӀараш гӀолла дани хьавале, ялсмале хьавале», — аргда цунга, йоах. ТӀаккха: ومن كان من أهل الجهاد دعي من باب الجهاد. Нагахьа санна ди лакхдоаккхаш, ди дӀаоттадеш, гӀазот даь волаш вола саг вий, цунга ялсмале чу Дала кийчъяь йолаш йола, царна кийчъяь йолаш йола ялсмале я, цу наӀарашкара кхайкаргва, йоах, цу сагага. ومن كان من أهل الصيام دعي من باب الريان. Нагахьа санна марха кхаьба волаш вола, дуккха марха кхаьба волаш вола саг вий, цунга Райян яхаш йола наӀаргара кхайкаргба, йоах. Кхы хьадисагахьа Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, цу ялсмале чу наӀар я, йоах, Райян яхаш цӀи йолаш. Къематдийнахьа марха кхаьба болаш бола нах мара дӀачугӀоргбац цу чу, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. أين الصائمون؟ Мичаб марха кхаьбараш? Парз марха кхаьбараш, суннат марха кхаьбараш, мичаб дуккха марха кхаьбараш, мичаб аьнначул тӀехьагӀа хьалгӀайтта дӀачугӀоргба уж, йоах, цу наӀарча. Вай цӀенйохкаш мо наӀараш яц уж, йоккхий наӀараш я уж. Йоккхий наӀараш я уж, цу чура кхайкаргба цунга. Уж дӀачубахачул тӀехьагӀа, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, кхы цхьа саг дӀачугӀоргвац цу чу, йоах. Уж марха кхаьбараш дӀачубахачул тӀехьагӀа дӀакъовларгья уж наӀар, йоах, кхы цхьа саг дӀачугӀоргвац, йоах, цу наӀарах. Иштта Дала кийчъяь Райян яхаш цӀи йолаш наӀараш я цу ялсмале чу марха кхаьба болаш бола наха. ДӀахо ер хьадис хьадувцаш йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم: ومن كان من أهل الصدقة دعي من باب الصدقة. СагӀа тийна волаш вола саг вий, цунга цу сагӀа тийна болчарна кийчъяь йолаш йола ялсмале, цу наӀарашкара кхайкаргва, йоах, хьанехк хьавале, укх наӀарах гӀолла дани хьачувала укх ялсмале, аьнна. ТӀаккха Абу Бакра хаьттад, Даьла раьза хилва Абу Бакра: цхьаккха саг вий хьогӀ, хӀай Даьла Элча, цу масса йола наӀарашкара кхайкаргвий хьогӀ сагага, цу тайпара саг хургвий хьогӀ, аьнна хаьттачул тӀехьагӀа Элчано: نعم, хургва, аьннад. وأرجو أن تكون منهم, аз доггардоах хьо царех хилар, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Царех хьо хилар догдоах аз. Саго парз ламаз даьчул тӀехьагӀа суннат ламаз дой, къаьстта укх мархий бетта таравихь ламаз, витраш, тахӀаджуд, вешта суннат долаш дола ламазаш. Цо дуккха суннат ламаз дой, цу наӀаргара кхайкаргва сагага. Парз марха кхаьбачул тӀехьагӀа суннат марха кхоабаш из хинна вале, цу наӀаргара кхайкаргва цу сагага. СагӀа луш хинна вале, цу наӀаргара кхайкаргва, цу масса йола наӀарашкара кхайкаргва сагага, нагахьа санна саго цу тайпара Ӏибадат дой. Саго ламаз ийцачул тӀехьагӀа, хьал вай дерригаш а укхаза хьа мел воагӀар ламаз ийца хьавоагӀа. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, ший эца дезача тайпара ламаз ийцачул тӀехьагӀа саго, кхоачаш ламаз ийцачул тӀехьагӀа, цул тӀехьагӀа цо оале: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Хьа дукха хӀама дац, доккха хӀама дац. Дукха наьна ховш хургда из, ца ховраш хургба. Нагахьа санна цо из оале, йоах. Из аргда дац цо, йоах, цу тайпара хӀама аргда дац цо ламаз ийца ваьнначул тӀехьагӀа, إلا فتحت له أبواب الجنة الثمانية. БархӀ ялсмален наӀ цунна хьайийллаш мара, من أيها شاء, шийна ловча из дӀачугӀоргволаш. МоллагӀа наӀара дӀачуваха йиш йолаш, бархӀ наӀ хьа ма йийлларгья цунна, йоах. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Хьал из аьнначул тӀехьагӀа, дӀахо дӀа а дот из дуӀа. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين, аьнна, дӀахо дӀадот из. ХӀаьта из мукъа, хьал цу хьадисага хьаденар из да. АллахӀ мара кхы Даьла вац. Шийна болх тӀабала йиш йолаш, кхайка йиш йолаш, гӀо деха йиш йолаш. ЦаӀ ва из Даьла, цхьаккха новкъост вац цунца. Мухьаммад, صلى الله عليه وسلم, цу Дала вайта волаш вола бакъ пайхамар ва, цун лай ва аьнна, из маӀан да цун. Из багах дӀаоалаш санна, хьабакъде деза цо из. Дегашкара бокъонца цунах теша а тешаш, маьженашца хьабакъде деза цо из. Ший Даьла цаӀ варе, пайхамар бакъ варе. Амма бакъда из дуӀа аьнначул тӀехьагӀа, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, ламаз ийца ваьнначул тӀехьагӀа, бархӀ ялсмален наӀ хьайийлларгья цунна, шийна лийнна йолаш йола наӀара из дӀачуваха йиш йолаш. Боккха къахетам ба из Дала баь сага. Из марха кхабар маьл бувцаш, Абу СаӀидин аль-Худрийс дийца хьадис да, Даьла раьза хилва цунна, Элчано аьннад, аьнна, صلى الله عليه وسلم: ما من عبد يصوم يوما في سبيل الله إلا باعد الله بذلك اليوم وجهه عن النار 70 خريفا. Даьла духьа саго, Даьла никъ тӀехьа, Даьла духьа саго цхьа ди марха кхаьбачул тӀехьагӀа, йоах, Дала из ди бахьанце из саг жожагӀатен цӀера 70 шера бахьал болаш бола наькъа гаьна ма воаккхаргва, йоах. 70 шера саг дӀаводаш хинначул тӀехьагӀа мел бӀаьха никъ ба цо хьабар. Цхьа ди кхаьбачул тӀехьагӀа, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, саг цу жожагӀатен цӀерах, цун юхь иштта гаьна йоаккхаргья, йоах, иштта гаьна воаккхаргва из саг. ТӀаккха саго бӀарчча бутт кхаьбачул тӀехьагӀа мел боккха къахетам ба из Дала баь цу сага. Вож хьадисага: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Е мархий бутт, е Рамадан бутт иманца, иман дилла волаш, е бакъдеш, Дала тӀабилла параз мархий бутт ба-кх ер, кхаба безаш ба-кх ер. Ер кхаьбачул тӀехьагӀа маьл хургба-кх сона яхаш, цу маьлага са а тувсаш, цо цу тайпара марха кхоабе, йоах Элчано: غفر له ما تقدم من ذنبه, хьалха цун дӀа мел даха долаш дола къиношта Дала гешт дергда цунна, йоах. إذا جاء رمضان, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, мархий бутт хьабеначул тӀехьагӀа, فتحت أبواب الجنة, ялсмален наӀараш хьаелл, йоах Дала. وغلقت أبواب النار, жожагӀатен наӀараш дӀакъовл, йоах. وصفدت الشياطين, шайтӀаш дӀадехк, йоах, шайтӀаш гӀабаш тох, йоах. Къаьстта укх мархий бетта нах имана совбувл, хӀана аьнначул тӀехьагӀа шайтӀаш дӀадийхка да, гӀабаш теха я. Вож бетташка мо йий сага васвасат де вӀаштӀехьадац шайтӀа. Амма бакъда ялсмале хьаелл, жожагӀате дӀакъовл аьнначул тӀехьагӀа из дац, хьо мича беса хинна вале укх дунен чухь, хьо мархий бетта венначул тӀехьагӀа хьо ялсмале гӀоргва яхаш дац из. Укх мархий бетта, укх мархий бетта Дала къахетам дукхагӀа бу. Дала Ӏазап Дала воагӀар а, е мархий бутт хьурмат духьа Ӏазап дӀадоаккх цунна, гешт ду цунна. Из маӀан да цун. Амма бакъда моллагӀа вар венна вар аьнна, жожагӀате дӀакъайла, е ялсмале мара ваха йиш йолаш вац аьнна маӀан дац цун. Дала къахетам совбоаккх укх бетта чухь. Дала къиношта гешт ду укх бетта чухь. Из маӀан да цун. Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, мархий бетта геттара камаьрша хулар йоах пайхамара асхьабаш. Наха юкъе иштта а камаьрша вар йоах Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Эггара камаьршагӀа вар йоах Элча. Амма бакъда мархий бутт хьакхаьчача, ший хинначул кхы а чӀоагӀа камаьрша хулар йоах Элча. Цудухьа мархий бетта саг камаьрша хила веза, мискача наха, къеча наха, маьждигашта новкъостал деш, сагага марха доастийташ. Цу тайпара хинначул тӀехьагӀа сага боккха маьл хулаш хӀама да из. ТӀаккха дукхагӀбараш могаш боацаш ба марха кхаба. Шоай марха ца кхабар бахьанца кӀоадало ю цар укх бетта. Ӏибадата йий, марха кхоабаш волаш вола саг ва-кх хӀанз, из мел дола хӀама леладе деза санна аьнна хеташ. Марха кхаба хьо йиш йоацаш вале, могаш воацаш ва, сахар да сага, язва да, гастрит да, дуккха лазараш да, марха кхаба йиш йоацаш сага, кхабар мугӀа долаш, кхаьбача сона бурот мугӀа долаш, кхаба йиш йоацаш, Дала бокъо енна марха даст. Амма бакъда марха дацар аьнна, из саг ламаза сутара хила веза из, дика хӀама хьадара сутара хила веза из, сагӀа далара сутара хила веза из, Ӏибадат дара, Къуръан дешара. Цудухьа марха дацар аьнна, нах цу тайпара укх мархий бетта Ӏибадатагахьа совбувлаш хила беза. Ӏибадат дукхагӀа деш хила беза. Марха кхоабаш вале, веце, шийна кхаба могаш ца кхоабар, из къа деш ма вий. Ну, ца кхаба бахьан долаш вола саг вий, цун дуккха наькъаш да-кх. Цун дуккха наькъаш да-кх, боккха маьл ба-кх. Элчано йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, марха кхаьба волаш вола сагага марха даьстийтачул тӀехьагӀа, из марха кхаьба волаш вола сага хулаш бола маьл ба цун, йоах. Цун маьл эша ца луш. Хьал марха кхаьба волаш вола сага маьл эша ца луш, цун кхаьбача тайпара, цун хулаш бола маьл ба, йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, марха даьстийта волаш вола сага. ТӀаккха ший вӀаштӀехьадоалаш хинначул тӀехьагӀа, ший вӀаштӀехьадоалаш вола саг хьачувийха, цо марха даьстийтачул тӀехьагӀа, ше кхоабаш веце, цу наха кхаьба долаш дола марха хулаш бола маьл хул цун, иншааллахӀ. لا يزال الناس بخير. Нах дикача хӀамах дӀабаргбац-кх, аьннад Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ما عجلوا الفطر. Марха дастар сиха цар мел деча хана, цар хьалха мел деча хана. Марха даста ха хинначул тӀехьагӀа йий, хьал суннат да ер. Суннат да ер. Цхьабараш дӀатӀехьадоахаш хуле марха дастар. Суннат дар ха хинначул тӀехьагӀа марха дастар да. Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, нах дикача хӀамах дӀабаргбац, из марха дастар цар хьалха мел доаккхача хана, цар сиха мел деча хана, ха хуллашехьа цар из марха досташ хинначул тӀехьагӀа Дала дика дергда царна. Цу адама Дала дика дергда, йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Вож хьадисагахьа Абу Ӏатийята дийца хьадис да ер: دخلت أنا ومسروق على عائشة رضي الله عنها. Шеи Масрукъи Ӏайшат йолаш дӀачудахар тхо, йоах. Тхо дӀачудаьнначул тӀехьагӀа аьлар оаха, йоах, Масрукъо аьлар, йоах: رجلان من أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم كلاهما لا يألو عن الخير. Ши саг ва Мухьаммада асхьабех волаш, ши саг ва, صلى الله عليه وسلم، رضي الله عنهما. Уж фу ши саг ва аьнначул тӀехьагӀа аьлар, йоах, цу Масрукъо Ӏайшатага: моллагӀа долаш дола дика дий, из хьадара сутара болаш, кӀоадало ца еш, цу тайпара ши саг ва, аьлар, йоах. Ши пайхамара асхьаб ва уж. Царех цаӀ ва, аьлар, йоах, Масрукъо, ламаз ха хуллашехьа, ламаз ха хуллашехьа, марха дастар сиха деш а, ший марха даьстачул тӀехьагӀа маьркӀажа ламаз деш а. Царех шоллагӀа вар ва, аьлар, йоах, Масрукъо, марха дастар кӀезига дӀатӀехьатотташ а, маьркӀажа ламаз дӀатӀехьатотташ а. Из аьнначул тӀехьагӀа Ӏайшата аьлар йоах: малагӀвар ва марха дастар сиха дари, маьркӀажа ламаз сиха дари? Сиха дар яхар фуд хьона? Ше ха хинначул тӀехьагӀа из ламаз хьадар. МалагӀвар ва? Аьнначул тӀехьагӀа قال عبد الله يعني ابن مسعود. Ибн МасӀуд ва аьлар йоах. Ӏабдуллахь ва аьнна. Из аьнначул тӀехьагӀа فقالت عائشة аьлар йоах: هكذا كان رسول الله يصنع. ХӀаьта Даьла Элча вар хьона иштта из деш, аьлар йоах Ӏайшата. Марха даста ха хинначул тӀехьагӀа сиха марха дастари, дӀатӀехьа ца тетташ. Цул тӀехьагӀа ше марха даьстачул тӀехьагӀа маьркӀажа ламаз деш. Иштта Элча вар шоана, аьлар йоах. ТӀаккха вож хьадисага Абу ХӀурайрата дийца хьадис да, Даьла раьза хилва Абу ХӀурайрата. Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: قال الله عز وجل, Дала аьннад, аьнна, Элчано йоах ер, Дала йоах, аьнна: أحب عبادي إلي أعجلهم فطرا. Са лаьшта юкъера сона дукхагӀа безаш болаш бола лай малагӀаш ба аьнначул тӀехьагӀа, марха даста ха хинначул тӀехьагӀа сиха марха доастараш ба шоана, йоах Дала. Элча, صلى الله عليه وسلم, марха доастача хана йоах: يفطر قبل أن يصلي على رطبات. Элча ше, صلى الله عليه وسلم, марха доасташ вар йоах, ламаз далехьа хьалха свежий йолаш йола хурмажи, финикаши царца цхьана. فإن لم تكن رطبات فتميرات. Нагахьа санна уж свежий яраш еце, йокъаенна йолаш йола хурмажи царца цхьана доасташ вар из йоах. فإن لم تكن تميرات حسوات من ماء. ТӀаккха уж хурмаш а ца хинначул тӀехьагӀа хи цхьана доастар цо йоах. ХигӀа ши-кхо къург бора цо йоах. Хица марха доастар йоах. Цудухьа суннат дар хурмайца цхьана марха дастар да, хурма еце, хица цхьана дастар да. Саг вицвале, бӀарчча шера дукхагӀа мел йолаш йола ха хӀама юаш ма йоаккхий саго. А мархий бетта вицвале, хийла хий мул, хийла хӀама кхоал. Цунах Элчано, صلى الله عليه وسلم, хьааьннад саго фу де деза. Абу ХӀурайрата дийцача хьадисагахь Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: إذا نسي أحدكم فأكل أو شرب. Нагахьа санна шугӀар саго вицвенна хӀама юе е хӀама моле, فليتم صومه, ший марха дӀакхоачашдолда цо. Эй, я Даьллахь, хӀама кхаьллар аз, хьа хий малар аз аьнна, дохадаь дӀа ма гӀолва из, йоах. Ший марха дӀахо дӀакхоабалда цо, йоах. فإنما أطعمه الله وسقاه, хӀана аьлча тӀехьа цунна из хӀама юаяр а, цунна из хий молдаьр а, из вицваь АллахӀ ва хьона, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Дала из вицваь хӀама юаяьй цунна, хӀама молдаьй. Но бакъдар аьлча, иштта хӀама юаш латташ ва, е хӀама молаш латташ ва саг бӀаргагой, марха долаш вола саг, цунга дӀаала деза, марха деций хьа аьнна. Цунна бӀарахьежа, из виззалца латта йиш яц. Из шийна дагадохий, хий молаш волаш вола саг, хӀама юаш вола, ший марха долга дагадехачул тӀехьагӀа цига сеца а веза из. Ший баге хьацӀена а, дӀахо марха дӀакхаба деза цунна, хӀана аьлча Элчано, из цунна хӀама юаяр а, из цунна хӀама молдаьр а АллахӀ ва, йоах. إذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يصخب. Ер лораде дезаш хӀама да саго ший марха кхоабача хана. Нагахьа санна шугӀар сага марха хуле, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, فلا يرفث, ийрча къамаьл ма долда цо, во къамаьл ма долда цо, сардамаш ма доахалда цо, бӀеха къамаьл ма долда цо, йоах Элчано. ولا يصخب, къа хургдолаш дола хӀама ма долда цо, хьарам хӀама ма долда цо. فإن سابه أحد أو قاتله فليقل إني صائم. Нагахьа санна шийга жеппараш хьайой, е саг латӀаотте укханах, цунца цхьана кхача ваха, цунах лета ма летийла, жеппараш юха ма йойла, йоах Элчано. Бакъдар аьлча, иман хила деза, сабар хила деза жар оалаш вола сага. Са марха да, со марха кхоабаш ва. Сай марха толхадаргдац аз, дохадаргдац аз аьнна, юхавоалав из, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цу доашке мотт лорабе беза саго. Элчано, صلى الله عليه وسلم, къематдийнахьа сона эггара гаьна хургболаш бола нах, йоах, мотт, во мотт хинна болаш бола, бӀеха мотт хинна болаш бола, во къамаьл деш хинна болаш бола нах ба шоана, йоах, къематдийнахьа сона эггара гаьна хургболаш бола нах. ТӀаккха марха кхоабаш волаш вола саго къаьстта ший мотт лорабе беза, Даьла хьоахаве веза, маьл хургболаш дола хӀама де деза, дуӀа де деза, цу тайпара шийна маьл хургболаш дола хӀама дой, тӀаккха Дала къоабалдаь дӀаэцаргда цун из марха. Вож хьадисагахь йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم: «من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه». ТӀаккха марха кхоабаш волча хана саго ше дувцаш дола харц къамаьл, ийрча къамаьл, бувцаш бола оапаш, цунца кхы а цо еш йола во Ӏамал, цо из юта ца юте, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, Даьла хьашт вац хьона, йоах, из саг меца хиннавар аьнне, хьукха хиннавар аьнне. ХӀама ца юаш хилча меца хиннав из, хӀама ца молаш хилча хьога хиннав из. Цун моцалгеи, цун хьогалгеи АллахӀ хьашт вац. АллахӀ хьашт вац яхар фу яхар да? АллахӀо къоабалдоц цун из марха яхар да из. Дала къоабалдаь дӀаэцаш дац цун из марха, йоах. Нагахьа санна саг ше бувцаш бола оапашта, ше ювцаш йола харцон тӀехьара ца воалаш, цунца даггара наха тийша болх лелабеш, харц тешал деш, харц къамаьл деш, во къамаьл деш, ийрча къамаьл деш, цу тайпара хуле, хьога хургва из, меца хургва из. Амма бакъда Дала къоабалдаь дӀаэцаргдац, АллахӀ хьашт вац цун цу мархага, йоах. ТӀаккха вай дӀадолалуча хана аьнна долаш дола хӀама, мел хоза хӀама да из марха кхаба дезача тайпара кхаьбачул тӀехьагӀа сага хулаш бола маьл. Из марха сона кхоабаш да, йоах Дала, аз бекхам бергба цунца. Къематдийнахьа из марха бӀаргадайначул тӀехьагӀа ше кхаьба долаш дола марха лургболаш бола маьл бӀаргабайча, саг гӀадгӀоргва. Дуккха хоза хӀамаш, дика хӀамаш да саго кхаба дезача тайпара марха кхаьбача. Амма бакъда укх тайпара мотт лора ца беш, ше хьадеш дола хӀамаш хьожа ца хьожаш, бусалба наха новкъа да хьогӀ ер, бусалба наха халахетар дий хьогӀ ер аьнна, хьожа ца хьожаш, саго укх тайпара хӀама хьадаьчул тӀехьагӀа Дала из къоабал ца деш, дӀаийца дӀадовр цун из марха. Саг цу дошке сутара хила веза, ший марха къоабалдаь дӀаэцаргдолаш а, укх бетта чухь дукхагӀа Ӏамал е, къаьстта бийсан деш дола Ӏибадат деза лаьрхӀа да, бийсан тарахь де а, тахӀаджуд ламаз де а, дуӀа де а, саг сутара хила веза, марха кхоабаш волаш вола саг а, марха кхоабаш воацаш вола саг а. Цхьавола саг хул, марха кхоабацар яхаш, тарахье хьа ца ухаш. Тарахь де дезаш вац, марха кхоабаш веце яхаш а бар цхьан юкъах, уж нах а бар. Цу дошке марха кхоабацар аьнна, тарахь де йиш йолаш ва шоана, суннат да шоана цу сага. Кхаба йиш йоацаш хьа из цо дита дале, марха тӀехьа хьатӀакхоабаргда цо, амма бакъда ламаз хьаде деза цо. АллахӀо укх бетта чухь марха кхаба низ лолба вайна. Даьла раьза волча тайпара из Даьла хьехаве иман, товфикъ лолда вайна. Дала вай кхоабаш долаш дола марха а, вай Ӏибадат а къоабалдолда. Дала бусалба наха беркате болба ер бутт. أجارني الله تعالى وإياكم من العذاب الأليم وغفر لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.